El PP de Sabadell va rebre a la seva seu el nou portaveu del partit dins el Parlament. Juan Fernández va formar part d'un acte on es van reivindicar les millores i canvis que el Partit Popular de Sabadell creu pertinent per a la ciutat. Entre elles, l'augment de Mossos d'Esquadra, acabar amb els barracons escolars, la construcció de la B40 i la creació de residències per gent gran, entre d'altres. Pues ha venido a escuchar un poco las demandas que tenemos a nivel de generalitat, eh, porque a nivel local tenemos muchas, pero hay otras que no son competencia de la de municipal, sino de generalitat, y le vamos a dar mucho la lata eh, desde Sabadell, porque bueno, los vecinos de Sabadell se merecen que, haya, que tengan una voz en el Parlamento que realmente les escuche. Nos planteamos esta, este nuevo mandato eh, desde ese punto de vista pues, para ser el mayor y el mejor altavoz de los ciudadanos, no solo de Sabadell, sino de toda Cataluña, y también para ser los mejores referentes de la política útil, ¿no? de, para hablar y, y ayudar a solucionar muchos problemas que están diseminados por toda Cataluña y que son eh, responsabilidad de que la Generalitat de, de Cataluña durante muchos años, durante casi dos décadas, le ha dado la espalda a muchos municipios de Cataluña. Després dels discursos dels membres del partit, els assistents també van poder intervenir, preguntar i expressar les seves propostes.